Mwana wa mbelele wakuyeya zakwananga zinthu zonse. Ena mwana wa mbelele wakuyeya zakwananga zinthu zonse. Mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Wakayega thupi lake wakaula kuzolako pakukoma. Wakayega thupi lake wakaula kuzolako pakukoma. Mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Mwana mwana wa mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Alawisa papinjika umo iyo waskasuzi kila ise. Alawisa papinjika umo iyo wakasuzi kila ise. Mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga zinthu zonse. Apuliki zachilawo umo iyo wakasiti kilanati. Apuliki zachilawo umo iyo wakasiti Wakasiti Kilana Timana Mana Mbelele Wati Yeyela Zakwananga Sintuzo Semana Mana Mbelele Wati Yeyela Zakwananga Sintuzo Dopa zake ndizo ndimba umo zakwa nanga zitu zikupila ndopa zake ndizo ndimba umo zakwa nanga zitu zikupila mwana mwana mbelele wati yeyela zakwananga situzo semana mana mbelele wati yeyela zakwananga situzo se apo liki zachilao umo iyo wakasiti kilanati apo liki zachilao umo iyo wakasiti kilanati mana mana mbelele wati yeyela zakwananga situzo semana mana mbelele wati yeyela zakwananga situzo se. Haleluya. Tinawerenga Hebrews chapter 11 verse ya 1. Ndipo tinaphunzira kunena kuti kukhulupirira ndi pamene uli ndi chiyembekezo kuti chimene ndikufuna Ambuye andipasa kapena andipasa. Kutanthauza kuti tikabwera kuno tchalichi ngati ukudwala ndiye kuti ukhale ndi chiyembekezo kuti Ambuye andichirisa. Ngati chiyembekezo ulibe ndiye kuti Mulungu sangakuchirise. Bizinesi yako sikuyenda bwino ndiye wapita pamaso pa Mulungu Ukuyenera kuti ukakhale ndi chiyembekezo kuti ineyo bizinesi yanga sikuyenda bwino, komano poti ndili pamaso pa Mulungu, ndiye kuti bizinesi yanga iyamba kuyenda bwino. Akuti Mulungu samayankha chimene iweyo ukupempha, koma amayankha chiyembekezo chako. Kodi chiyembekezo chako ndi cha mtundu wanji? Ukuyembekeza kuti Mulungu akuchitira chani? Akuti chiyembekezo pa chimene iweyo ukufuna ndiye chikhulupiriro. Ngati ulibe nzeru, ndiye kuti ukafika pamaso pa Mulungu ukuyenera kukhala ndi chiyembekezo kuti poti ndabwera kwa Mulungu, ineyo ndikhala ndi nzeru. Akuti chimenecho ndiye chiyembekezo, ndi part yoyamba ya chikhulupiriro. Akuti uzikhala ndi chiyembekezo pa chimene iweyo ukufuna pa moyo wako. Ukufuna sukulu, ukufuna ntchito, ukafika kwa Mulungu ukhale ndi chiyembekezo kuti ineyo ntchito ndayipeza, ineyo ntchito ndiyipeza. Akuti Mulungu amayankha chiyembekezo chako, osati pemphero limene iweyo ukupemphera. Kukhala ndi chiyembekezo kuti zimene ineyo ndikufuna Mulungu andipasa. Ndakuti china, ukakhale ukusimikiza ndithu. Akuti uyenera kusimikiza kuti chimene ndikufuna Mulungu andipasa ngakhale usanachione. Timoze ndeno uona bwanji chinthu choti Mulungu sanatani, sanakupase? Akuti ukaona ndi maso ako a mtima. Akuti kukhulupirira ndi pamene maso ako a mumtima ndi amene akuona, osati maso amene uli nawo ayi. Iye amene akukhulupirira ndiye kuti maso a mumtima akuyang'ana. Ndifake Paulo tikuwerenga mawu amapempherera iwo akwa Efeso, akuti pemphero langa ndilakuti Mulungu asegule maso a mitima yanu. Kutanthauza kuti mtima wathu uli ndi maso. Akuti maso a mumtima mwathu akasegulidwa, ndiye kuti tikatha kukhulupirira, chifukwa kukhulupirira sikuyang'ana ndi maso athu ayi, koma ukakhulupirira ndiye kuti maso ako a mumtima aona zakusogolo, aona bizinesi kuti uli nayo ngakhale bizinesiyo ulibe, aona ntchito kuti uli nayo ngakhale ntchitoyo ulibe, aona kuti nyumba uli nayo ngakhale nyumbayo anthu apa dziko lapansi sakuliona. Akuti kumeneko ndiye kukhulupirira. Nthawi zambiri timakhala ndi mantha. Chifukwa chani? Sitikuona kuseli kwa vuto limene tili nalo, sitikuona kuseli kwa ntchito imene yatha chabe, sitikuona kuseli kwa amene ifeyo alandlord mwina atithamangisa. Akuti kuseli kwa chitonzocho, kuseli kwa kuthamangitsidwako, akuti kuli zabwino zambirimbiri. Akuti poti maso aja sanasegulidwe, sitimazindikira kuti Mulungu ali mbali yathu. Ndeno tikuyenera kuti tikakhale anthu oti mitima yathu ikasegulidwe, maso a mtima wathu akasegulidwe. Akasegulidwa tizaziwa, tizazindikira kuti sitokha yayi. Mavutowa ndi akanthawi kochepa, kusowa kwa ntchitoku ndi kwa kanthawi kochepa, kutha kwa ntchitoyi ndi kwabwino kuti Mulungu atipasenso ntchito yabwino imene ifeyo timafuna. Haleluya! Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Ukakhale ndi chiyembekezo kuti zimene ukufuna wazipeza. Haleluya! Ngati ukudwala, akuti kungolowa munomo ukakhale ndi chiyembekezo kuti zimene neyo ndikufuna Mulungu atani? Andipasa. Kodi ukudwala? Khala ndi chiyembekezo kuti mmene ndalowera munomo Ambuye andichirisa, ndi akuti Mulungu azayankha chiyembekezo chako. Ukusowa ntchito, akuti tangokhala ndi chiyembekezo kuti mmene ndalowera mu nyumba iyi ineyo ntchito ndayipeza. Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Akuti simikiza kuti ntchitoyo wayipeza ingakhale sunayione. Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Kodi chikhulupiriro chathu chili patipo? Ndi cha mtundu wanji? Chifukwa chani tiyenera kuti tizikhulupirira nthawi zonse? Tikamawerenga mawu akuti kopanda kukhulupirira sitingamsangalase Mulungu. Ndiye kuti Mulungu tizamusangalasa ndi chikhulupiriro chathu. Mulungu amasangalala ndi chikhulupiriro chathu. Akufuna kuti tizimuona ngakhale maso athu sanamuone. Ndi chimene Mulungu amafuna. Haleluya. Nkutheka mwina timasoweka chikhulupiriro. Kodi tingathane bwanji ndi kusakhulupirira kwathu? Haleluya. Ndi mawu amene tifuna kuti mama uno tikazindikire. Tingathane bwanji ndi kusakhulupirira kwathu? Chifukwa nthawi zambiri sitimalandira. Chifukwa chani? Sitikukhulupirira. Mwina timangonena ndikukhulupirira pamene tisakutani, tisakukhulupirira. Nthawi inake Davide amapemphera akuti, Ambuye ndithandizeni kuti ndimvesese zomwe zili mawu anu. Kuziwa ndi kuzindikira ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kuziwa ndi kumvesesa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mawu ukhoza kuwaziwa kuti usabe, komano osamvesesa kuti kodi chimene Mulungu akutanthauza kuti usabe ndi chani. Mawu ukhoza kuwaziwa akuti tisapembeze Mulungu wina koma ine ndekha, komano osamvesesa kuti kodi mawuwo Mulungu amatanthauza chani. Ndakuti ukuyenda nthawi zonse kukapemphera kuti Ambuye ikani mwa ine kumvesesa, ndikamvesesa ndi pamene moyo wanga ungapite chitsogolo. Ambiri mwa ife timangoloweza malamulo: usabe, usaphe, usachite chigololo, usapembeze Mulungu wina koma ine ndekha. Komano kodi zimenezo tikuzimvesesa? Likhale pemphero lako mama uno kuti Ambuye ndithandizeni ndikakhale omvesesa, chifukwa kusamvesesako kupangisa kuti uzikhala ngati kukhulupirira pamene usakukhulupirira. Haleluya. Then tiwerenge mawu Mariko chapter 9 verse ya 19. Mariko chapter cha 9 Mariko chapter cha 9 verse ya 19. Ndikuwerenga akuti, apo Yesu adati, ha, anthu a m'bado wopanda chikhulupiriro, ndiyenera kukhala nanube mpaka liti? Ndiyenera kukupirirani mpaka na liti? Tabwerani naye kuno mwanayo. Adabwera nayedi. Mzimu woyipa uja utangoona Yesu, nthawi yomweyo wayamba kumzunguza mwamphamvu mnyamata uja mpaka iye pansi khu, nkumangovivinizika, thovu lilitu kukamwa. Haleluya. Iyi inali nthawi imene bambo wina wake anabwera ndi mwana amene anali ndi mizimu yoyipa mkati mwake. Haleluya. Anali ndi mzimu woyipa, amazilika kumazitaya pasi. Ndi akuti bambo ameneyo anabweresa mwana uja kwa ophunzira a Ambuye Yesu, koma akuti mwana uja sanamasulidwe, sanachiritsidwe. Kodi vuto linali chani? Vuto anali ophunzira kapena vuto linali ndi bambo uja? Ndi Ambuye Yesu akutiyankha kuti tiziwe vuto lenileni, kuti vuto silinali ophunzira kuti machiritso analibe, vuto silinali ophunzira kuti analibe mamasulidwe. Akuti Ambuye Yesu anayankhula akuti, kodi m'bado wa lero inu opanda chikhulupiriro, kodi ndikuphunzitsani mpaka liti? Ndikhala nanu mpaka liti? Mulibe chikhulupiriro. Akuti bweresani kuno mwanayo. Haleluya. Kutanthauza kuti anapitisa mwana uja kwa mtumiki wa Mulungu, kwa ophunzira, akuti mwana uyu akudwala, tikufuna kuti amasulidwe. Mwana uyu ali ndi mizimu yoyipa, tikufuna kuti amasulidwe. Koma mbali ina analibe chiyembekezo kuti kumene tikupitako tikupita kwa Mulungu amene amamasula, amene amachirisa. Analibe chiyembekezo kuti mwana ameneyu wamasulidwa. Analibe chiyembekezo kuti mwana ameneyu mizimu yoyipa itani ichoka. Akuti mibado ya pano payi, kodi ndikuphunzitsani mpaka liti? Mulibe chikhulupiriro. Mumapita ku tchalichi osati kuti mukapeze zimene niyo mukufuna, koma mumapita ku tchalichi kukaweruza iye amene akukutumikirani. Mumapita ku tchalichi kukaweruza malo amene mukufuna kuti mukalandirepo zosoweka zanu. Ndi apa pomwe ndingalandire zosoweka zanga. Zoona chinyumba chimenechi muli Yesu menemu. Ndi Ambuye Yesu akudabwani akuti m'bado wa lero, kodi inuyo ndikuphunzitsani mpaka na liti? Simukulandira chifukwa simukukhulupirira. Kukhulupirira simangoyankhula kuti ineyo ndakhulupirira. Aa, ukhoza kubwera ku tchalichi komano osakhulupirira. Tisanene kuti yayi mesa ndabwera ku tchalichi ndiye kuti ndakhulupirira. Ambuye Yesu akuti aa, kukhulupirira is more than that. Akuti anapita ndi mwana amene anali ndi mizimu yoyipa kwa ophunzira Ambuye Yesu, koma mwana uja sanamasulidwe ayi. Vuto linali chani? Ambuye Yesu amayankha akuti, kodi ndikuphunzitsani mpaka na liti m'bado wa lero? Mulibe chikhulupiriro. Kodi chikhulupiriro chimene Ambuye Yesu amafuna ndi chiticho? Akuti ukamapita kwa Mulungu uzikhala ndi chiyembekezo kuti mavuto angawa akathera komweko. Ndikakangolowa mu nyumba ija mavuto anga akathera pomwepo. Olo ndisakakumane ndi mtumiki wa Mulungu, akuti mavuto anga akathera pomwepo. Akuti tikakhale ngati mtsogoleri uja, akuti anapita kwa Ambuye Yesu kusiya matenda pa nyumba. Atafika kwa Ambuye Yesu akuti, atate anga ndalephera kunyamula patient wanga, siwoti ndingamunyamule yayi, ali pa oxygen, komano Ambuye tiyeni mukampempherere, tiyeni mukamuchirise. Ambuye Yesu anayankhula mawu akuti, mwana wako ndi wamoyo, zipita. Haleluya. Akuti munthu uja anatani? Anakhulupirira kuti mwana uja watani? Wachirisidwa. Ndipo mwana uja anachirisidwadi. Ambiri mwa ife mbusa akanena kuti zili bwino timayamba kuzifunsa mafunso, kodi apempherapo chani pamenepa akuti zili bwino? Akuti kungoyankhula mawu amene ajawo ndiye kuti wasowa kale chikhulupiriro, ndiye kuti ulibe chiyembekezo. Mulungu tisamamuuze chochita. Ndikupita kwa busa ndikatenga azampempherere mwana wanga. Mulungu Tisamuuze chochitayi. Akhoza kuchirisa mwana wako osabwerako, akhoza kupasa bizinesi osakupempherera. Akuti nthawi zonse tikalemekeze chimene Mulungu akuyankhula, tikalemekeze chimene mtumiki wa Mulungu akuyankhula. Uzaona ngati akunyoza, uzaona ngati akuthamangisa pa nyumba yake kuti amayi msadandaule, zili bwino, zipitani. Muzaona ngati akukanizani kuti mwena oti pa nyumba, muzaona ngati akukanizani kuti mulowe nawo mu nyumba, kapena muzaona ngati kuti ali busy sakufuna kuti mulowe mu nyumba akupempherereni. Koma akuti kwa iye amene ali ndi chiyembekezo amaziwa kuti ngati napita kwa Mulungu ndakayankhula chosowa changa, Mulungu ameneyo andiyankha, zachitika. Akuti zidzachitikadi. Mulungu sayankha mawu ako, Mulungu sayankha pemphero lako, amayankha chiyembekezo chako. Kodi ngati ukupita ku nyumba ya mtumiki wa Mulungu, chiyembekezo chako ndi cha mtundu wanji? Ngati ukupita ku tchalichi, chiyembekezo chako ndi cha mtundu wanji? Ntchito ndilibe, ndekuti ngati ukupita kwa mtumiki wa Mulungu, chiyembekezo chako chikhale choti ndikakangoponda pa nyumba ija ntchito ndayipeza. Ndeno olo asakupempherere, chiyembekezo chako chagwira ntchito. Olo asakuyankhulise, chiyembekezo chako chagwira ntchito. Olo sakumane nayo mtumiki uja, chiyembekezo chako chagwira ntchito. Chifukwa chani? Unanenesa usanachoke pa nyumba yako kuti ndi vuto langali ndikakangofika pa nyumba ya mtumiki uja vuto langa latha, ndi vuto langali ndikakangolowa mu chipinda chija mukachisi wa Mulungu vuto langa latani, vuto langa latha. Chimenecho ndiye chiyembekezo chimene Mulungu akufuna, osati nthawi zonse akandipempherera, akandigwira pamutu, akandiyankhulako mawu ena ake. Akuti nthawi zina sukampeza mtumiki wa Mulungu, komano Mulungu azayankha chiyembekezo chako. Nthawi ina mtumiki wa Mulungu sakakuyankhulisa, nthawi imeneyo sikakhalapo, koma Mulungu azayankha chiyembekezo chako. Kodi chiyembekezo chako ndi cha mtundu wanji? Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Haleluya. Akuti m'bado wa lero ino ndadabwa nanu, ndikuphunzitsani mpaka naliti mulibe chikhulupiriro? Ndi chifukwa chake zanu sizikuyenda, simukuyankhidwa. Haleluya. Ndeno pali mawu awa tapeza pa vesi ili, akuti Ambuye Yesu anamuyitanisa mwana uja, akuti mbwereseni kwa ine. Chinachitika ndi chani? Akuti mzimu woyipa uja utangoona Ambuye Yesu unatani? Akuti unayamba kuvuta. Kodi nditulukire pati? Kodi ndithawire pati? Kutanthauza chani? Mzimu woyipa uli nawonso maso. Ukangoona Yesu, mzimu woyipa sungakhalepo yayi. Pamene pali Yesu sipangakhale mzimu woyipa. Mzimu woyipa ndi chani? Ngati sukulu yako sikuyenda bwino, ndiye kuti mzimu woyipa ukupangisa kuti sukuluyo isayende bwino. Ngati ku sukulu sukukumbukira zimene weyo umaphunzira, ndiye kuti mzimu woyipa ukukulanda zimene umaphunzira zija. Ngati ukupezeka malo ano ukuphunzira, kenaka kulephera kukumbukira zomwe unaphunzira sabata yathayi, ndiye kuti mzimu woyipa amba kukubera mawu amene ukuphunzirawo. Chikufunika ndi chani? Ndiye kuti mzimu woyipa utani? Uchoke. Uone Ambuye Yesu, kenaka utani? Uchoke. Kodi mzimu woyera uwona bwanji? Akuti pamene mzimu woyipawo waupasa maso iweyo kuti uone Yesu munomo, ndiye kuti zako zitani? Zikuyendera. Kwa abusa kuli Yesu, kutchalichiko kuli Yesu, muchipinda uli munomo muli Yesu. Komano zitengera mzimu woyipa uli mkati mwako uone Yesuyo ali munomo, kenaka mzimu uja utani? Uthawa mkati mwako. Koma nongati uli pamalo pamene iweyo Yesuyo sukumuona, ndiye kuti sizikuyendera. Haleluya. Akuti mkati mwako iweyo uone Yesu pamalo pamene wafika, uone Yesu mwa abusa ako. Ngati Yesu sukumuona mwa abusa ako, ndiye kuti sulandira. Ukamapita ku tchalichi unenese kuti Ambuye, ndikakuonani mwa abusa anga, ndikakuonani mu tchalichi muja, ingakhale abusa onsakapeze, koma inuyo muli momuja, muli mkachisi muja, simachoka simatalikirayi, nthawi zonse mmapezeka malo aja. Akuti pa nthawi imene iweyo ukukhulupirira, pa nthawi imene iweyo ukukhala ndi chiyembekezo, umapereka maso ku mzimu oyipa mkati mwako, kuti mzimu oyipa uja ukacheuke, ukaziwe kuti aa, munomo simalowa iyayi, muli Yesu. Panopa ngakhale abusa palibepo, ngakhale abusa sanabwere, koma Yesuyo abwera kale, mzimu oyerayo wabwera kale. Akuti weyo ukakhala ndi chiyembekezo chimenecho, uzaona kuti zako zamba kuyendera, zamba kusintha. Chiyembekezo chako, chikhulupiriro chako chimapereka maso ku mzimu oyipa uli mkati mwako. Ndeno maso aja akakhala mwa mzimu oyipa, akuti mzimu oyipa uja uzaona Yesu pamalo paja, ingakhale abusa palibe. Mzimu oyipa uja uzaona Yesu mkati mwako, ingakhale sunapite ndi kutchalichi, uli mu nyumba mwako ukupemphera ndi chiyembekezo kuti Yesuyo ali mu mtima mwako. Wamva mawu akuti tikamawerenga ku 1 Korinto chapter cha 3 verse ya 16, akuti kodi sukuziwa kuti weyo ndiwe kachisi wa Mulungu chifukwa cha mzimu ali mkati mwako? Ndiye kuti ukakhala wachiyembekezo, ukakhala wozindikira kuti Yesuyo ali kale mkati mwanga, ineyo ndine kachisi, akuti ndi mu nyumba mwako momwemo umapemphera kuti Ambuye, kumbukirani bizinesi yanga, ndipo umakhala ndi chiyembekezo kuti bizinesi yako yasintha. Chifukwa chani? Chiyembekezo chako. Ndiye kuti wapereka maso ku mzimu oyipa umene uli mkati mwako, kuti uone Yesu ali mu mtimamo, iyeyo asamuke. Komano ngati iweyo masowo sunapereke kwa mzimu oyipawo, ndiye kuti mzimu oyipa uja saona Yesu mkati mwako, chifukwa iweyo ulibenso chiyembekezo. Ngati iweyo ulibe chiyembekezo, ndiye kuti mzimu oyipa mkati mwako sangachoke ayi, umakhala kuti wamusekera. Haleluya. Akuti mzimu oyipa utaona Yesu unavutika, sunapeze mtendere, umafuna potulukira. Kodi chifukwa chani ifeyo tikusoweka chikhulupiriro? Chifukwa chani ifeyo tikusoweka chikhulupiriro? Tiziwe izi, pakufunika chikhulupiriro chokachitira chinthu, pakufunikanso chikhulupiriro chokalandirira chinthu. Kuti iwe umasulidwe, ndiye kuti ufunika chikhulupiriro cholandirira mamasulidwe, ndiye kuti ukhale ndi chiyembekezo kuti ndi mmene ndapitira ku tchalichi, ndi mmene ndapitira kwa mtumiki wa Mulungu, ndamasulidwa kapena ndimasulidwa. Ndiye chiyembekezo chimenecho ndi chimene chimabweresa chikhulupiriro choti weyo ukalandire. Tikamvanso mawuwa akuti ophunzira amatumidwa ndi Ambuye Yesu kuti pitani mukatuluse ziwanda, pitani mukalalikire mawu, mukakhulupirira muzachita zazikulu. Kutanthauza kuti ukachite pakufunika kuti ukhulupirire. Ndiye kuti pali chikhulupiriro choti ukachite, pali chikhulupirironso choti ukalandirire. Ngati uli mtumiki, ngati uli wotumidwa, kapena ndiwe munthu woti ukupemphera, ndiye kuti ukufunika kuti ukakhale ndi chikhulupiriro chokachitira, kuti ndikayankhula zichitikadi. Uzikhala ndi chiyembekezo. Amenenso ukumpempherera akhale ndi chiyembekezo kuti ineyo poti ndapita ku tchalichi, poti mtumiki wa Mulungu akundipempherera, ndiye kuti ndichiritsidwa, ndimasulidwa. Kodi chikhulupiriro chimenecho, kaya ndi chikhulupiriro choti ukachite, kaya ndi chikhulupiriro choti ukalandirire, kodi chingakhazikike bwanji pa moyo wako? Ungapite bwanji patsogolo? Haleluya. Ndipo ndimene tifatani tiyang'ane bwinobwino kwambiri. Tikamatsika pasi pa vesi ya 21, Marko 9 vesi ya 21, akuti Yesu adafunsa bambo wake uja kuti, kodi zimenezi zidamuyamba liti? Bambo wakeyo adati, zidamuyamba ali mwana ndithu. 22 Mzimu umenewu wakhala ukumugwetsa kawirikawiri, mwina amagwa pa moto, mwina m'madzi, kufuna kumupha. Koma ngati inu mungathe kuchitapo kanthu, chonde tatichitirani chifundo, mutithandize. Haleluya. Bambo ameneyo anali ndi chikhulupiriro. Ambuye Yesu anayamba kumuzuzula, akuti m'bado uno mukulephera kulandira chifukwa mulibe chikhulupiriro. Ngakhale anamva kuti mukulephera kulandira chifukwa mulibe chikhulupiriro, bambo uja anaonesabe kuti alibe chikhulupiriro. Haleluya. Akuti bwana ameneyo zinayamba kalekale. Akuti mzimu woyipa umenewo umabwera pokhapokha ali malo ngati awiriwa, ngati ali pafupi ndi moto, ndi pamene mzimu woyipa uja umabwera, cholinga umugwesere pa moto. Haleluya. Ngati ali pafupi ndi madzi, ndi pamene mzimu uja umabwera woyipa uja, cholinga umugwesere madzi. Imagine pena paliponse ukuyenda zabwinobwino, komano wangopita ku nyanja ufuna ukasambire, kenaka no mzimu wozilika uja pamene ukubwera ukupezere kuti ukusambira mnyanja, pakhala moyo. Ndiye kuti woyipa uja amaona kuti kodi mwana ameneyo ndimupitire nthawi yake itiyo, akudikira kaye nthawi imene iweyo salale ikubwera. Panopa asala ndi 3 days kuti alandire, tatiyeni ayambe kukhosomola, tatiyeni zifine ziyambike pa nyumba, cholinga kasalale kaja kathere ku private, kasalale kaja kathere mankhwala. Akuti oyipayo amapanga zimenezozo. Akuti tikuyenera utani kumuzindikira. Kodi chifukwa chani ndikudwala panopa? Akuti nthawi zina ukamayandikira kuti ulandira salale, akuti yambanso kupemphera kwambiri kuti Ambuye tetezani ndalama ikubwerayi. Ukaona kuti ndalama ya business ikubwera, contract ikubwera, yamba kupemphera, Ambuye tetezani ndalama ya business ikubwera. Akuti oyipa uja amaona kuti amayi awa ndalama ya business ikubwera, capital ikubwera. Akuti kenaka amalengera dala imfa kumuzi, akuti kuli imfa kumuzi, kuli matenda kumuzi, cholinga kandalama ka business kaja ukatani ukapereke. Akuti pamene kuyembekezera zabwino ukakhale tchero, uzikapemphera. Osangoti Musadandaule, ngongole ija ndikubwezerani, mesa ndilandira kale next week. Apa sukuziwa kuti zomwe kuyankhulazo woyipa uja akuonanso, akufuna kuti iweyo ukwenyedwe. Ndi akuti amayambako akuti tipange zoti ameneyu ngongole imeneyi imulephere, asabweze yayi. Tentibwerese zinthu zina kumuzi kwake, tentibwerese zinthu zina pa ana ake, pa nyumba pake, zingobwera zipwirikiti zina zake zosakhala bwino, cholinga alephere kubweza ngongole imeneyi, azachitisidwe mwanyazi. Haleluya. Akuti pamene ukuyembekeza zabwino, usagonjenso ndi pemphero. Uzipempherera kuti Ambuye, ndithandizeni kuti zimenezi zichitike. Ndiye Mulungu ayambe kutetezera mawu aja. Mbambo uyu akuti mwana uyu zinamuyamba kalekale, kukacha amangokhala bwinobwino, Saturday, Sunday bwinobwino, koma ngati tiye tipite ku sukulu, zayambako. Ndiye kuti Satana amadikira nthawi imene ukufuna ukapange chinthu chabwino choti chitani, chikuthandiza, akugwese basi. Akakhala pafupi ndi madzi ndi pamene amatani, amagwa. Akakhala pafupi ndi moto ndi pamene mzimu woyipa uja umatani, umafika. Koma bamboyo anapempha, linali pemphero, akuti Ambuye, ngati mungathe. Upite kwa Mulungu ndiye ukaikeponso ngati mungathe. Mulungu ndi nzako, Mulungu ndi neba wako, Mulungu ndi amalume ako. Chifukwa ndi kwa amalume kumene kunena kuti ngati mungathe, nkutheka sanalandire, sangakwanise. Koma Mulungu alibe kuti leroli ndikwanisa, mawa ndizakwanisa. Kwa Mulungu kukwanisa kwake zili ndi iweyo. Ukafuna kuti akwanise, akwanisa pompopompo. Akuti ngati mungathe, anaonesa kupanda chikhulupiriro. Ndi Ambuye Yesu akuti anafunsa akuti, kodi ndiwe munthu wa mtundu wanji? Ngati ndingathe. Ambiri mwa ife timapita kwa Mulungu ndi ngati bambo ameneyo. Akukuwuzani akuti kusuta uku, mowawu ndi temberero ili, pitani ku tchalichi, anawa amasulidwe. Munena zoona inuyo? Kwa bambo awo ndi zomwezi, ndi zakumtundu izi, sangasiye amenewa, ndi zakumtundu izi. Poti mwati kutchalichi, chabwino, ndipitabe. Musazaone ngati kuti sina nnanyozera, sinapite. Zikungofanana ndi kuti ngati mungathe, Ambuye. Ndi chifukwa chake timapita osamasulidwa ana, timapita bizinesi osayenda, timapita ntchito osapezeka. Chifukwa chani? Tinapita kuti ngati mungathe. Tinapita poti aneba anati pitani. Tinapita poti amayi anati mwana wanga pitako kuja, anthu zawo zikuyenda. Inu ndife tomwe ziyenda bwanji? Simukuona mng'ono wanga ndi zomwezo, uyonso ndi zakumtundu izi, zisiyeni izi. Iye ayipita mwana wanga. Okay, poti mwatero nditani, ndipita. Poti mwatero, Ambuye, ngati mungathe, masulani bizinesi yanga. Ngati mungathe, masulani ntchito yanga. Akuti pamenepo ndi pemphero lolakwika. Kwa Mulungu sunganene kuti ngati mungathe. Ndikuziwa kuti ndizakumtundu izi, ndikuziwa kuti tinabadwa nazo izi, koma Ambuye, ngati mungathe, chonde. Ndi Ambuye Yesu anafunsa akuti ngati ndingathe. Chifukwa chani mukusoweka chikhulupiriro? Haleluya. Bambo uja anayankha pa vesi 23, Yesu adati, bwanji mukuti ngati mungathe? Haleluya. Bwanji mukuti ngati mungathe? Ndi chifukwa chake tikamayimba nyimbo ina yake ndimakonda kumasintha pamene paja. Inu munga Angathe, anga, angathe, anga, angathe, angathe Mulungu, angathe salepela zona. Tikamamvesera nyimbo, si nyimbo ina iliyonse imene ikumveka mwa uzimuzimu, so ndekuti muli Mulungu, ndekuti muli uzimu. Komano itenge nyimbo ija uyike apa kuti kodi Ambuye Yesu angamayimbe nyimbo iyi kwa Mulungu? Timati iye mulu amata ama amata ama amata amata Mulungu amata salepela zona. Haleluya. Ngati Ambuye Yesu amamukaniza uyu kuti ndingathe zona, ubwere kwa ine kuti mungathe. Ndefe tisikayimbaso nyimbo imene anga angathe anga zolakwika zimenezo. Nawo Mulungu akutero. Ambuye Yesu akumuwuza munthu akunena kuti iwe ungabwere kwa ine kuzanena kuti ndingathe. Ambuye ngati mungathe chirisaniko mwana uyu. Nde nyimbo tisamangoimba poti ikukoma anga, anga. Mwahore mucha pamene Mulungu akungoti akuimba zichana amenewo. Akuimba zichana amenewo. Mariko chapter 9 verse 22 akuti mzimu umenewu wakhala ukumugwesa kawiri kawiri, mwina amagwa pa moto, mwina m'madzi kufuna kumupha. Koma ngati inu mungathe, koma ngati inu mungathe kuchitapo kanthu, akuti tichitireni. Ambuye Yesu akudabwa akuti wati chani? Ngati ndingathe ineyo. Ngati ndingathe kuchilisa, ngati ndingathe kupasa business, ngati ndingathe kukuphunzitsa sukulu yabwino, akuti ameneyo si ineyo yayi. Ine usandike pamiyeso oti ngati mungathe. Ankolo anu mukanene kuti ngati mungathe, chifukwa nawonso ali ndi banja lawo. Anti anu mukanene kuti ngati mungathe, chifukwa nawonso ali ndi ana amene akuwaona. Koma ineyo maso anga onse ali pa iwe kuti zako zikhale bwino, ali pa iwe kuti uchirisidwe. Ndeno usanene kuti ngati mungathe. Khala ndi chiyembekezo. Anga angathe, ndekuti palika percentage kokayikira kuti akhoza kutha, akhoza. Koma ukamvesisa mawu awa uzasintha nyimboyo, nyimbo yabwinobwino uzamba kuimba mozindikira. Ama amata ama amata amata Mulungu amata salepela zona. Inu mulu angate anga zalakwika pamene. Zamveka tati ni nyimbo yoyipa ngati, koma kuti nthawi zina mawu a Mulungu azakuza kuti apapa pakutani pakulakwika. Mulungu singamuze kuti angathe ayi. Ambuye Yesu azikana okha apa. Usabwere kwa inu kuti ngati mungathe. Ndi chifukwa chake akuti Davide amapemphera akuti Ambuye lolani kuti ndimvesese malamulo anu, ma commandments anu, ndisamangowaziwa yayi. Kuziwa ndi kuzindikira ndi zosiyana. Usangoziziwa yayi, koma nozimvesese. Akamati usapembeze Mulungu wina koma ine ndekha, osangoloweza ayi ine ngati ndimapembeza Mulungu wina ndi Yesu Khristu mwana wa Mulungu, ndimapembeza Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu, wa Isaki, wa Yakobo. Koma Mulungu akuti are you sure? Are you sure? Kukacha ndiye kuti uli pa screen kuyambira mamawa mpaka na madzulo. Kodi ukupembeza chani? Upembeza ine kapena screen? Screen itu. Kuti ukaziwe amene ukumpembeza, ukazifunse kuti kodi pa siku ili uyuyu ndampasa mawaza ngati, uyu ndampasa mawaza ngati, ichi ndachipasa mawaza ngati, nanga Mulungu ndampasa mawaza ngati. Ena afe muzaona kuti mpira 6 hours, kucheza ndi azathu 7 hours, siku latha. Ndiye kuti Mulungu wako akhoza kukhala anzako macheza naye uja kapena mpira uja, chifukwa ndi zimene zakudyera nthawi. Haleluya. Kumeneko ndiye kumvesesa malamulo, osangoti musapembeze Mulungu wina koma ine ndekha. Ayi, ineyo simapembeza china chilichonse koma Mulungu. Akuti uzakhala wopusa ngati ndani? Ngati bamboyo. Akuti atamva zimenezo anachita manyazi, anazimvera chisoni. Ine osakhulupirira, ndingayankhule bwanji kuti mungathe pamene ndapita kwa munthu amene amatani ali ndi kuthekera konse. Haleluya. Tate tiwerenge vesi imene, vesi 24, akuti pomwepo bambo wa mwana uja adanena mokweza mawu kuti ndikukhulupirira koma mpang'ono chabe. Haleluya. Akuti ndikukhulupirira komano ndi pang'ono chabe. Anatiso chani kumapeto kwake? Ndithandizeni kuti ndikhulupirire kwenikweni. Haleluya. Akuti bambo uja anazimvera chisoni, ananena mawu akuti ndikukhulupirira komano ndi pang'ono chabe, ndithandizeni kuti ndikhulupirire zenizeni. Haleluya. Nawenso likhale pemphero lako leroli, chifukwa choti kupezeka munomo ndiye kuti kukhulupirira komano ndi pang'ono chabe. Upemphe kwa Mulungu kuti Ambuye ndithandizeni kuti ndikhulupirire kwenikweni, ndithandizeni ndikhulupirire kwenikweni kuti zanga ziyende. Haleluya. Wakonzeka kuti Mulungu akakuthandize ukakhulupirire zenizeni, ukakhulupirire kwenikweni. Akuti nthawi zambiri sitimalandira chifukwa timakhulupirira pang'ono chabe. Ngati mungathe Ambuye. Wabwera ku chalichi, abusa sunapeze, wangopezapo othandizira abusa, ndiyo mati Ambuye ngati mungathe ndithandizeni. Akuti pamenepo wataya kale chiyembekezo. Ku chalichi pitira ndani? Pitira Mulungu, pitira Yesu, usapitira abusa, chifukwa Yesuyo akudikira iweyo. Abusa asanabwere mu chalichi muja, Yesu uja amakhala kuti alimo muja kale. Ukapita ndi chiyembekezo kuti ndikakangolowa muja ineyo zanga zayenda, ulandiradi chimenechi. Ndikakangofika malo aja, ndikakangofika pa nyumba ya abusa paja, ingakhale ndisakapeze, zanga zayenda. Akuti chikhulupiriro chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna. Kodi ifeyo chikhulupiriro chathu chili patipo? Ndi chikhulupiriro cha mtundu wanji? Haleluya. Bamboyu akuti ananenesa, akuti Ambuye ndikutha ndithu kukhulupirira, ndimakhulupirira koma ndi pang'ono chabe. Tilipo ambiri timabwera ku chalichi, omwe anene ichi, Ineyo ngati mtumiki wa Mulungu ndimaziwa kuti awawa akukhulupirira kapena ayi. Haleluya. Sunganamiza. Ndipo ndimaziwa kuti walandira kapena sunalandira. Chifukwa chomwe chimalandira si kufuna kwa ine kuti iweyo landira, ayi. Chomwe chimalandira ndi mbale imene iweyo wabweresa kuti usalandirire. Ndofuna muziwe chimenechi. Ndeno ndimaziwa kuti amenewa alandira kapena sanalandire. Ndimanyamula bread kuti ndikupasire kuchokera kwa Mulungu. Ine ndimatani? Ndimatilandira. Ndipo bread uja amachoka m'manja mwanga. Koma ndimaziwa kuti wewe walandira kapena sunalandire. Ndengati sunalandire ndimatha kunena mawu. Khalani ndi chikhulupiriro. Ambiri timayankha, ndikanapanda okhala chikhulupiriro kodi ndikanabwera kuno? Umenewo ndi mwano kumene kwa ndani? Kwa Mulungu. Koma kuti tikayankhe ngati mmene anayankhira mbambo uyu, akuti ndikukhulupirira komano ndi pang'ono chabe, ndithandizeni kuti ndikhulupirire kwenikweni. Mulungu akuwuza kuti kodi muli ndi chikhulupiriro? Mulephera kulandira chifukwa simukukhulupirira. Akuti tiyeni tiphunzire kuzichepesa, tisangosusa zinthu zomwe tisakuziziwa. Mtumiki wa Mulungu amaziwa kuti walandira kapena sunalandire. Amapita nakatenganso bread uja, amakupasa, walephera kulandira. Mtumiki wa Mulungu amapita nakatenganso bread uja, akuziwa kuti sunadani, sunalandire. Iwe ukuona ngati walandira, mtumiki wa Mulungu, business yo ili pasipo, sunalandire. Konzekani kuti mutani, mulandire. Iwe ine mesa kubwera kuno ndiye kuti ndinakonzeka, ndiye kuti ndinakhulupirira, mufuna mundiuze chani? Tiyeni tiphunzire mawu. Akuti bambo wa mwana anayankha mozimvera chisoni, akuti ndikukhulupirira baba, komano ndi pang'ono chabe, ndithandizeni kuti ndikhulupirire zenizeni. Mulungu akufuna anthu amene akukhulupirira zenizeni. Akuti limenelo lizikhala pemphero lako nthawi zonse. Ndabwera kuno baba chifukwa ndikukhulupirira kuti malo aja muli business yanga, malo aja muli ntchito yanga, komano baba ndithandizeni ndikhulupirire zenizeni. Chosani kusakhulupirira kwangako. Limenelo likhale pemphero lako. Akuti chikhulupiriro chako ndiye cholandirira. Sitimalandira potanena kuti Yesu mwana wa Davide ndimasuleni, ndichiriseni. Ayi, mawu aja siokwanira, komano chiyembekezo chako, ndabwera munomo muli Yesu muno, ndabwera munomo muli Yesu muno, sindingatuluke muno osamasulidwa. Zero. Kaya mundiyankhula olo musandiyankhule, komano chongopezeka munomo business ndayipeza, chongopezeka munomo ntchito ndayipeza, chongopezeka munomo chisomo chija chandigweranso, chongopezeka munomo zanga zili bwino. Koma ambiri timadikira, kodi mwati atipempherera nthawi yanji? Mwati abusa ake ndi omwe aja amene amapempherera? Mwati zoona ometa mbali aja omwewo? Ndi mmene avalira pajamu angandichirise, angandimasule? Wayamba kusemphana ndi chani? Wayamba kusemphana ndi mdaliso. Sindikufuna kuti ndiaponye mwamba azitumiki azanga kachifukwa cha kavalidwe kawo, kametedwe kawo, ayi. Komano kwa iwe ngati olandira, ndifuna ndikuwuze ichi: iweyo yang'ana chimene ukutani, ukufuna kwa Mulungu basi. Zoti chibwera mwa mtundu wanji zisiye apo. Akuti Mulungu amangogwiritsa ntchito chinyumba kuti wina akapulumutsidwemo. Amangogwiritsa ntchito chithupithupi chabe. Chithupithupi chija ndi cha pa dziko lapansi, koma chimene Mulungu ayika mkati mwa chithupi chija ndi chakumwamba. Undimvetsa bwinobwino? Chithupithupi chija ndi cha pa dziko lapansi, chizatha, chizalowa pa dziko lapansi. Kumetameta kuja ndi chithupi cha pa dziko, ndi dothi limene lijalo. Koma chimene Mulungu ayika mkati mwa chidothi chija, chimenecho ndi chimene weyo zitani, uziyang'ana. Akuti zimbiya zimene Mulungu akugwiritsa ntchito pa dziko lapansi ndi zambirimbiri ndipo ndi zosiyanasiyana. Zina ndi zathabwa, zina za golide, zina za siliva. Haleluya. Akuti ndi zimene Mulungu akutani, akugwiritsa ntchito. Akuti malingana ndi mmene zikumulemekezera anazipasa kuti iweyo ndiwe mbiya yanga ya dothi, iweyo siliva, iweyo golide. Koma ndi chani? Ndi mbiya za pa dziko lapansi. Mulungu akungozigwiritsa ntchito, zidzathera patipo pa dziko lapansi. Koma chimene Mulungu akuagwiritsa ntchito chinthu chijacho ndi chakumwamba. Iweyo ungoyang'anapo chimenechocho. Kodi mu nyumba ija muli chani? Upite ukatani, ukangotengako chimenecho napita nacho kunyumba kwako, chikakuchitira ubwino. Koma ukaona building, ukaona chinyumba, ine zona ndizikapempherera muzigwagwa muja, usakuziwa kuti muzigwagwa muja Mulungu ayikamo chani chakumwamba. Mundimvetse bwinobwino pamenepo. Chinyumba zingofanana ndi munthu, zonse za pa dziko lapansi ndi zidothi. Komano chimene Mulungu ayika mwa munthu uja, chimenecho ndi chakumwamba. Chilemekeze. Nathanieli akuwuzidwa akuti taona Ambuye Yesu, tamuona the Messiah, awo aluko, tiye nawenso katani ukamone. Akuti okay, amachokera kuti? Ku Nazareti. Akuti can anything good come from Nazareth? Akuti chilipo chabwino chingachokere ku Nazareti? Anaona chani? Anaona mzinda. Akuti kodi chilipo chabwino chingachokere ku Chitipa? Chiliko chabwino chingachokere 25C? Akuti mukananenako za ku 47 mwina, komano 25C chiliko chabwino chingachokere kumeneko? Akuti aona chidothidoti, aona chinyumba, osati chimene Mulungu ayika mkati muja. Amaona kalipenta. Akuti mwati ndani uyu? Tamuona akukula, mwana wa Yosefe, akalipenta, angatipase chani ameneyo? Akuti Mulungu azagwiritsa ntchito zonyozedwa za pa dziko lapansi kuti ena akapeze moyo, ena akapeze chipulumutso. Haleluya. Ambuye Yesu anabadwira kuti? Ambuye Yesu anabadwira kuti? Aha, anabadwira kuti? Khola la ng'ombe. Iwo anabadwira kuti? Mwina magesi. Chipatala chabwino cha magesi. Koma Ambuye Yesu anabadwira kutiko? Khola la ng'ombe. Haleluya. Tiphunzirepo chimenecho. Chomwe chikuoneka chonyozeka nyozeka, so akuti chimenecho muli chipulumutso chako, mmenemo muli mayankho mwako. Akuti tisangoona chinyumba yayi, yang'ana chimene Mulungu ayika mkati muja. Usangoyang'ana khola la ng'ombe, yang'ana chimene Mulungu akuchika mkhola la ng'ombe muja. Usangoyang'ana kuti mpalamatabwa kalipenta ameneyo atiuza chani. Akuti yang'ana chimene Mulungu ayika mu mpalamatabwa muja. Abusaja amandinyasa, akuti zonse nde zabwinobwino, koma mmene amavalira ine nde bola. Yang'ana chimene atani anyamula basi. Ukangotenga thawa zipita, ndi chimene Mulungu akufuna. Abusa ajawo ineyo zonse zabwinobwino, komano akati ayankhule, akati anyoze, akati ayankhule, ati olo mutafuna umapita zipitani, sindingakunyengerereni. Akuti chomwecho sindingapiteko kumenekochi. Ukusemphana ndi chimene Mulungu amafuna tani akupase. Akuti tangoyang'ana chabwino chimene Mulungu ayika mu khola la ng'ombe lija. Yang'anapo chabwino chimene Mulungu ayika mu mpalamatabwa muja. Ndiyankhule mawu awa. Mulungu akugwisa ntchito ziwiya za pa dziko lapansi. Palibe chiwiya chimene chili chabwino cha perfect, palibe. Chiwiya china chilichonse chili ndi ka mistake kake kake, komano zimene Mulungu amayika mu chiwiya muja zilibe mistake ina iliyonse. Haleluya. Chabwino zikhale zinthu zina kuti komano abusa aja tchimo ndimene amachimwira abusa ajawo sindingapiteko, is fine. Ndimoze chifukwa ngati mtumiki wa Mulungu akuyenda mu tchimo, akuyenda mu zigololo, ndiye kuti mzimu omwewo aperekanso kwa ndani? Kwa inuyo. Ndimene zimakhalira. Ndeno ngati ukuthawa chifukwa choti andipasa nawo mzimu oyipawo, thawa. Koma abusa aja sinaonepo atavala jeketi. Mbusa azivala kutayi, mbusa azivala ku jekete, mbusa azipisira jekete ndi kulandira kwa Mulungu sizigwirizana. Iweyo tangoyang'anako chimene watani wanyamula munthu uja akuvala t-shirt uja. Abusa amangovala t-shirt, sinaonepo atachena apisira bwinobwino, angovala ka t-shirt. Kodi kuvala t-shirt kuja ndiye kuti kwa lakwisa chimene Mulungu ayika mkati muja? Ayi. Chilakwisa chimene Mulungu ayika mkati muja ndi chani? Ndi tchimo limene munthu uja apanga. Haleluya. Tisapitise kwambiri kumeneko. Akuti ukhale ndi chiyembekezo, osangoona kunena kuti wakhwacha kale. Ambuye Yesu anabadwira mu khola la ng'ombe kuti atiphunzitse zimenezi, kuti Mulungu azagwisa ntchito chonyozeka chija, chotayidwa chija. Tiye tichigulise chimenechi, tione kuti chidzachitike ndi chani. Mulungu akamugulisa komweko mwamugulisa ku Egypt kuja, akuti ndi prime minister. Inu mati mwamugulisa akavutike. Haleluya. Zonyozekazo ndi zimene Mulungu akugwirisa ntchito pa moyo wathu. Haleluya. Ndikufuna kuti ukapemphere kuti, "Ambuye, segulani maso anga, ndisangoyang'ana chinyumba iyayi, ndiyang'ane zimene zili mkati." Haleluya. Baba, segulani maso anga. Pamene ulipo ndifuna kuti ukayimirire, ukazimvere chisoni ngati mmene bamboyu anazimvera chisoni. Akuti, baba, ndikukhulupirira, ndimakhulupirira, komano chikhulupiriro changa ndi chochepa, ndithandizeni kuti ndikhulupirire zenizeni. Akuti nawenso likhale pemphero lako, usazike ngati kuti ndiweyo wokhulupirira. Akuti opemphera ndi ambirimbiri, anthu amene akupemphera ndi ambiri, amene akusala chakudya ndi ambiri, amene akupita kutchalichi ndi ambiri, koma anthu amene ali ndi chikhulupiriro chozaza ndi ochepa. Koma Mulungu akufuna anthu amene ali ndi chikhulupiriro chozaza. Akuti amenewo ndi amene awagwiritse ntchito, amenewo ndi amene akumusangalasa, ndi amene azilandira. Osamangopemphera yayi, kupemphera opanda chikhulupiriro zero, kupita kutchalichi opanda chikhulupiriro sizingayende, kusala chakudya opanda chikhulupiriro sizingayende. Akuti tiyeni tikakhulupirire, osangonena mawu mwamwano. Ngati ndabwera kunoko ndiye kuti ndakhulupirira abusa, ndine okhulupirira. Musanene kuti sinalandire chifukwa sindinakhulupirire, limeneyo ndiboza. Aa, osamususa Mulungu. Mbusa amaziwa kuti iweyo walandira kapena sunalandire. Khala ozichepesa, kayankhule ngati abambowa. Akuti ndine okhulupirira, ndikukhulupirira komano pang'ono chabe, ndithandizeni kuti ndikhulupirire zenizeni. Akuti kumeneko ndikuzichepesa. Uzaona Mulungu akukukhuza, uzamuona Mulungu akukuchitira. Nawenso ndikufuna kuti ukapemphere kuti Ambuye ndithandizeni kuti ndikhulupirire zenizeni. Ndabwera kuno kutchalichi chifukwa ndikukhulupirira, komano sindikulandira chifukwa ndikukhulupirira mochepa. Ndithandizeni baba, ndikhulupirire zenizeni. Pemphera, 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 ndipo Mulungu azazise chikhulupiriro pa moyo wako. Kodi chikhulupiriro chimenecho chikhazikika bwanji pa moyo wako? Akuti kukhulupirira ndi pamene iweyo uli ndi chiyembekezo. Ngati ukudwala, pita kutchalichi kuti ineyo ndikachirisidwa, Mulungu ali kumeneko. Usamuze Mulungu kuti ngati mungathe. Si nyimbo ina iliyonse imene umamva ya uzimuso imene anthu akamayimba akulira ndi kulira ndiye kuti mzimu wa Mulungu akuyankhula. Akuti mzimu wa Mulungu akuyankhula mawu. China chilichonse ukamve kachike mawu. Kodi mawu a Mulungu akuti chani? Akuti mawu a Mulungu ndi akalekale, azakhala ndipo ndi mmene alili, sazasintha. China chilichonse chizatha, koma mawu a Mulungu ndi chimodzimodzi. Akuti usapite kwa Mulungu nanena mawu onena kuti mungathe baba, mungathe baba. Akuti chimenecho ndi chikayiko, si chikhulupiriro. Akuti pita kwa Mulungu kukanena kuti Ambuye mumatha inu, mumasula bizinesi yanga, muchirisa moyo wanga, mumasula ana anga. Ambuye mwandimasula kale, kungobwera munomo, kungolowa muno mwandimasula kale, mwandichirisa kale. Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Akuti Mulungu usamuuze chochita, usamuuze, usampase mansala Mulungu yayi kuti ndikupita kwa busa akandipempherera, ndikupita kwa busa akandipasa anointing water. Akuti Mulungu siwompasa chochita iyayi. Akuti nthawi zina abusa azakuza kuti zako zili bwino, osakupempherera. Akuti mawu amenewo alandire mwansangala, mumenemo muli machiriso, mmenemo muli zako zonse. Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Pemphera, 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 pemphera. Baba chitani ndi moyo wanga, baba masulani moyo wanga, wonjezerani chikhulupiriro mwa ine, ndipaseni chiyembekezo nthawi zonse, ndipaseni chiyembekezo nthawi zonse, ndiphunzitseni za mawu anu, ndizindikiriseni za mawu anu, ndikakuzindikireni baba, ndisangoziwa za mawu anu koma ndikazindikire za mawu anu, ndisangowaziwa mawu anu koma ndikamvesese mawu anu. Pemphera, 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 ndipo Mulungu akupase kuthekera kumeneko. Mulungu akulise chiyembekezo chako, Mulungu akulise ndithu chikhulupiriro chako mu zina la Yesu Khristu. Pamene uli mu nyumba mwako ukapemphera nakhulupirira kuti zako zili bwino. Akuti ziwa chimenechi kuti iweyo ndiwe kachisi wa Mulungu. 1 Korinto chapter 3 verse 16 akuti kodi simukuziwa kuti inuyo ndinu akachisi a Mulungu chifukwa cha mzimu ali mkati mwako? Ngati uli ku nyumba uziwe kuti Mulungu ali mkati mwako, ndiwe kachisi. Tangoyankhula kuti zanga zili zili bwino, ndipo khala ndi chiyembekezo kuti zachitikadi. Tangoyankhula kuti sukulu yanga ili bwino, tangoyankhula kuti bizinesi yanga yamasulidwa, tangoyankhula kuti ntchito yanga yamasulidwa, tangoyankhula kuti ntchito yanga ndi yamoyo, ndipo khala ndi chiyembekezo kuti ntchitoyo ndi yamoyo, ndipo Mulungu azagwiritsa ntchito chiyembekezo chomwecho. Akuti kukhala wa chiyembekezo ndiye kukhulupirira, kugwira ndithu, kuchiziwa chinthucho kuti chachitika ingakhale palibepo, ndiye chikhulupiriro. Basi muuze Mulungu, Ambuye, segulani maso anga mu mtima kuti ndikaone zimene mukuona, ndikaone zimene dziko lapansi lisakuona. Akuti chimenecho ndiye chikhulupiriro. Ambuye, ndizazeni ndi chikhulupiriro chanu, ndizazeni ndi chikhulupiriro chanu. Ndapemphera, ndasala chakudya, ndapita ku tchalichi, koma zinthu osamayenda. Ndamva lero, nkutheka ndimapita ku tchalichi ndi chikhulupiriro chochepa, nkutheka ndimawerenga mawu ndi chikhulupiriro chochepa, nkutheka ndimapemphera ndi chikhulupiriro chochepa. Nanenso lero ndagonja ngati mbambo wa mwana uja pa Mariko chapter 19, akuti, Ambuye, ndikukhulupirira komano pang'ono chabe, ndizaziseni ndi chikhulupiriro chanu. Ndipo Mulungu akuzazise ndi chikhulupiriro chake mu zina la Yesu Khristu. Mulungu akuzaze ndi chikhulupiriro chake mu zina la Yesu Khristu, mu zina la Yesu Khristu. Zichitike monga mmene ukupempherera, zichitike monga mwa pemphero lako mu zina la Yesu Khristu. Zichitike monga mwa pemphero lako mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ndikufuna kuti pamene mulipo mubwere pasogolo, aliyense azame pasogolo. I just want to pray for you. Mulungu akupase chokhumba cha moyo wako, chokhumba cha mtima wako. Ungobwera uzame pasogolopa. I want to pray for you. Khala ndi chiyembekezo, chimene ukufunacho tekuti Mulungu akupasa. Khala ndi chiyembekezo pamene ukubwera kusogoloku, khala ndi chiyembekezo kuti chimene ukufuna pa moyo wako Mulungu akuchitira. Khala ndi chiyembekezo, khalani ndi chiyembekezo, khalani ndi chiyembekezo kuti chimene mukufuna Mulungu akupasani. Kodi ndi chani ukufuna pa moyo wako? Ndi chani ukufuna pa moyo wako? Ambuye, ndizazeni ndi chikhulupiriro. Ndi chani chimene umafuna msiku lalero kuti Mulungu akuchitire? Khala ndi chiyembekezo kuti chimenecho akuchitira, ndipo zikuchitika ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Zikuchitika ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Ndikufuna uziwe ichi, tikumva mawuwa akuti bambo wa mwana uja akuti pamene Ambuye Yesu amayankhula akuti mbwereseni mwana, pa Mariko 9 verse 20 akuti mbwereseni kuno mwanayo, akuti mzimu woipa uja unaona Ambuye Yesu ndipo unasowa mtendere. Kumene kuja unali kusowa mtendere, akuti umasowa mtendere, umafuna kuti upeze potulukira uzipita. Akuti bwereseni kuno mwanayo, akuti mzimu uja unakumana ndi Ambuye Yesu. Pamene wabwera apapamo ndiye kuti zingati mbwereseni kuno chani mwanayo, ngati pa iwe pali mzimu woipa ndiye kuti mzimu woipawo utani? Uwaona Ambuye Yesu live, ndipo mzimu woipawo uchoka. Ngati pali mzimu umalimbana ndi bizinesi yako, umalimbana ndi ntchito yako, akuti mzimuwo uwaona Ambuye Yesu pamene dzanja langa lukakhuza moyo wako, akuti mzimuwo uwaona Ambuye Yesu ndipo usowa mtendere, usiya bizinesi yako, usiya ntchito yako, usiya sukulu yako, usiya moyo wako wa uzimu, usiya moyo wako umene Mulungu anakupasa, ndipo Mulungu akuyikiramo chikhulupiriro chozaza chimene mbamboyo amapempha pa moyo wako. Pemphero lako likhale kuti, Ambuye, ngati mkati mwanga pali mzimu wina wake ukusokoneza moyo wanga, mzimu umenewo uwaone Ambuye Yesu. Haleluya! Uwaone Ambuye Yesu. Ngati mkati mwanga pali mzimu wina wake ukusokoneza sukulu yanga, ukusokoneza bizinesi yanga, ukusokoneza banja langa, ukusokoneza ntchito yanga, bizinesi yanga, sukulu yanga, mzimu umenewo uwaone Ambuye Yesu ndipo usowe mtendere. Pemphera pemphero limenelo ndipo manja ako zusamwamba. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Atate mukatamandike mukakwezeke mu zina la Yesu Kristo. Baba, kumanani ndi ana anu, kumanani ndi ana anu, monga pa Mariko chapter 9 verse ya 20 akuti mizimu yoyipa inakuonani. Munomo pasakhale mzimu woyipa wina uliwonse wopanda maso. Mzimu woyipawo ukuoneni Baba mu zina la Yesu Kristo. Mzimu wina uliwonse osokoneza mabizinesi ukuoneni, osokoneza ntchito ukuoneni, mzimu wina uliwonse osokoneza khalidwe la ana anu ukuoneni mu zina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Yamba kuthokoza Mulungu pamene kwakhala pamalo ako. Muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muyamikire Mulungu pa chimene akupasa mama uno. Muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu mu zina la Yesu Kristo. Muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.